otseselt ei saa seda öelda, kui nüüd üks võit näiteks juurde peaks tulema, siis kohe Florale kanna peale astutakse. Siit Sappineli tõstatakse see pall, Sappinen seal hästi võtab ette. Salist on üsna vaba seal, aga Sappinen veel ise võtab ette ja nüüd riputab tagumise posti ja seal on nüüd võimalus olemas ja üle tulistab sealt Prosa. Kernuhin ääre peale, Jakovlev seal taas. Tuleb senderdus taha posti, seal on Nesterov olemas ja Nesterov paneb palli värava alla ja seal on võimalus ja otse Toomile pihta lüüakse ja Toom joone pealt saab nüüd kätte. Aga eks neid kaitseid ole veel, kes sealt tahaksid juurde tulla sinna värava tabelisse, aga siit ohtlikult tullakse! Post! Või ei? Suhteliselt jõuline kuju ja standard olukordades võimeline palju ohtu tekitama. Taha posti tuleb pall ja seal nüüd õieti kedagi ei olnud. Nesterov saab sealt lüüa ja veel saab lükata Savenkov. Pall lähti värava all ja tuleb ära! Ja tuleb kääridega ära sealt. Vaat, et joone pealt seal lüüakse. Jaškinjov ikkagi lahendab ära selle olukorra. No palju ei saa kääre ja puusat lasta Narva Transi meestel lüüa, sest lõppude lõpuks tuleb see ära. Ja mis oleks tänasesse mängu magusam? No nüüd natuke ja, siin on tantsu ka. Siin on jah, tundub, et Tšurajeviga vabal ajal tehakse. No, lõõk tuleb tagumisse posti ja Matrossov on hädas seal ja seal on 1-1. Ja seal on 1-1 ja lööb seal ära tagant postist Kevin Aaloe tundub. Nii et oli õigel ajal õiges kohas ja Kevin Aaloe lükkab ära vaid paar minutit pärast Transi edu väravat ja seda oli nüüd Florale hädasti vaja, seda kiiret väravat just ja siit. Et kui sina eelmisel hooajal Transi poole pealt oli selle mehe suunas väga kurja sõnu, ja siis Prosin lööb! Ja lööb tagant postist napit mööda. Enam nii värsk kui enne. Vihman. Vihman laseb pika ette, seal on tugiainen. Ja see pall on seal lahti värava all ja see pall on väravas ja Flora lööb ära siit. Ja lööb ära Brent Lepistu. Sellise koha pealt ei ole võibolla mees, kelle tootaks, aga Brent Lepistu praegu küll päästab Flora ja näete seda siirast rõõmu. Lepistu küündib selle pallini ja lükkab ära sealt mõne meetri pealt ja Flora, kas läheb siit ikkagi 3 punktiga koju. On veel natuke mängida, aga see tundub väga tõenäoline ja Transipink on oi-oi kui vaikne selle peale. Oi-oi, keerutama ja kaob ka. Jakovlev sealt Nesterov lööb, aga lööb otse sülle Mait Toomile ja see oli nüüd Transi viimane võimalus, ta Raiev vilistab ja Flora lahkub Narvast.